Miaw. Dwi'n mynd gorau bita nhw, mit. Oes, cymwch! Ma'n helpu thrush. Mission spice. That's yes! With you, the baddest man on the planet. Haia fforcwyr, mae tisio fforc di landio yn ôl yn maes B. Bydd ein steddfodwyr sexy yn mynd ar blind date bach juicy ac yn gobeithio fforcio. Bydd dim heddwch yn y tent ten yma, just fforcio. Mare dwi, tisio fforc? Iawn, maes B, sydd â chi? Wel, da ni am gael bach o hwyl fan hyn, bach o deitio, bach o fflirtio, bach o fforcio, the usual. A mae gen i 3 dishi date di leinio fyny i chi. Come on, dishi bach o... Diolch yn fawr iawn. A mae gen i Efa Gaffi rwla fan hyn. Siamai, fan hyn. Mae Efa yn mynd i ddechrau ar ôl chi fyd yn gofyn sy'n mae pethau mynd, gweld opinions chi ar y date. So, amser i ni gwrdd ar date cynta. O ran maes B, mae'r boys definitely yn confident. Enw fi di Sara, dwi'n 19 a dwi'n dod o Llambed. Mae pobl yn disgrifio fi yn flirty, bubbly, crazy, dramatic, hard work a caredig. Mae mam ddim yn licio pryd mae 'da fi boyfriend, achos it always ends with a heartbreak. So mae just fel, no boyfriends. Fa ideal type fi yw bachgen sydd gyda fel fluffy hair, dalach na fi, a gallu cymryd joke. Dating history, yikes. Enw fi di Sam, dwi'n 19 mlwydd oed a dwi'n dod o Sir Fôn. 3 gair i disgrifio fi ydy clyfar, handsome a freaky. 10 gan 10. Confidence is key. Dwi eisiau rhywun sy'n chatty, rhywun blond a rhywun byr. Dwi wedi bod yn sengl am amser hir rwan, so dwi angen cael... 3, 2, 1... Helo! Reit, dwi ddechrau chdi fynd, pwy sgynna ni fama? Enw fi di Sam. Haia Sam. Enw fi di Sara. Sam a Sara. So, first impressions, de. Faint allan o 10 sa chdi raid i fi? 10 allan o 10. 10 allan o 10? Ie, wir. Si, hwnnw da. Be yw chdi? 10 allan o 10. Oce, pethau dda so far felly. Ffrindio fo Sam, Yndan sad. sut ma'n neud so far, ydych chi fel? Dwi'n meddwl mae'n vibe da. Gwyw, da ni erioed i cael yr amhleser o gael o'n fflirtio fo ni, de. Enw'r gêm yma ydy, joiwch hyn, cymryd y piss. Yn y gêm cynta yma, fe rhaid i chi mewn trwy, ti eisiau fforc style, ffindio y questions o dan y bwyd. Yn defnyddio just eich gwynab. 1, 2, 3, off a'ch de, boi. O ni, ti'n mynd gorau bita nhw, mit, ti'n symud o ffordd. Be ti feddwl o'r tongue action? Yeah, good. Yeah, good, yeah, good. Okay, ideal. Beth yw'r peth gweithaf mae rhywun wedi wneud i ti wnaeth cymryd y pys? O, yn ysgol, ie, o pobl arfer galw fi Michael Jackson pryd o fi gwelldi. Nhw'n gweud bod fi'n edrych yn Michael Jackson. Oh my god, mae'n na mor mean. Be oedd ti'n atab nhw i hynna, fa fydda? O'n i jyst yn cerdded off. Ti'n mynd atab nhw fo hi? Na. Na, hwn. Dwi'n edrych bod yn ffastio. Sorry, hwnna'n iawn. Off a'ch di. Ddim yn hi fel chwythio, Ti'n mynd gallu chwthio nhw, dwi'n meddwl, maen nhw bach yn drwm, med. Da chi gyrru bach yn encouragement i'ch ffrind. Da fi dowch ymlaen. Reit. Pa leoliad ar date bydden cymryd y piss? Wel, lle fel hyn. Fair enough. A off a'ch di. Goi! Back help yma. Mae'n fi fucking sick, just switch on the fucking thing. Mae'n dal fucking snot, ni. Beth yw'r pick-up line gweitha ti di clywed wnaeth cymryd y pys? I don't like watching sunset, but I'll watch you go down. Wei! Be ti'n fel efo weithio? That's yes! Na, ddim gweithio, na. Wel, beth ydy'r pick-up line gorau di? Beth sa ti'n dweud? Ti'n gwylio round a round oherwydd ti'n mynd round a round o bwsi. No! Na, dwi am ddwy'n hynna, dwi'n meddwl. Ti'n ei ddwy'n yna? Da chi'n teimlo'n saucy? Dwi yn. Katy Perry, California Girls moment i fewn. Ddim mor sexy, wrach. Ond mae'n amser i chi open wide yn y gêm yma. Enw o ydy teimlo'n saucy. A be da chi'n gwneud ydy stwffio'r boteli yma mewn yn eich cega. Open wide. A gweld pwy sy'n gallu sgwrtio gora. A mae'r person sy'n ennill yn gallu avoidio y forfeit, sef shot poeth. 3, 2, open wide, a go. Oh my god! Oh my god, mae'n bloody hell. Oh! Yes, mae'n sgwrtio. Oh! Dwi wedi gael ffwc o fes, mae'n ei. Oh! Con! Dist amdani. Right, 5, 4, 3,
2, 1, way! Da iawn, cheers di. Bach yn anticlimatic, doedd? We're done. Da ni di gorffan. Nath di. Yay! Ni di joban da. Di fel arfer yn well na hynna'n sgwrtsio. Sa'i byth ready. Na, mynd na siom, mynd i wel wrach bod hyn yn jam sy'n chdi ram os ti wedi gwneud o, felly. Be o'ch di feddwl o hynna? Wee, o'n ogia. Be o'ch di feddwl o hynna? Joban oce eto? Ie, joban iawn. Ond ti'n meddwl ni di'n y well? Ie, na, ie. 3, 2, 1. Oce, nesaf ar y geg. Reit. Oh! Oh! Oh my gosh! Okay. Gone! Oh! Oh! Come on. Oh, come on. Oh! Sorry! Right, anyway, get ti mwy. 3, 2, 1. Oh, that's fucking shit. Pwy na chi'n meddwl nath neud o'r fanna? Cheers i Sam. Cheers i Sarah. Okay, rhaid i ddeud, Sam. Da iawn, boi, top skirter! Maes fi! Mae hynny fel bod chdi'n gorau wneud y shot poeth. Hey, let's go. Go on, Sarah! Hey! Right. Ti'n gorau gofyn y cwestiwn i ddi wan? Beth yw'r peth mwyaf saucy ti erioed wedi gweld? Fi di gweld un o ffrindiau fi a boyfriend hi'n naked o blaen. Ond o'n nhw'n cysgu, so was meant to see it. Mae hynna swnio kind of weird. Gwni ni bach o context, please. Nes i just mynd draw fel i room nhw, yeah. Okay. Achos o'n i moyn twlu dŵr ato nhw. Right. Pryd es i na, o'n nhw doi'n borcyn, so... Nes i just cedder off yn gloi. Borcyn? Dwi'n byth yn dweud hynna. Dim hynna? Peth de, yndi. Borcyn. Cute. Anyway, ti di pethau spicy? Well na hynna ta naddo. Na, ma' hwnna'n topio fo. Hogyn capel. Ie, hogyn capel dwi wedi. Hogyn capel ti, oce. Mae'n amser wan de i fynd i'r killer question o'n cyn hynna. Da ni'n meddwl, dwi angen bach o clean-up gynta, ia? Sut ti'n meddwl ath o det yna? Fi'n meddwl, oedd e di mynd yn okay. Fi'n meddwl falle bod na fel potential am Potential. sparkles. Reit, amser am y killer question. Hwna di drumroll di, oedd yn dda iawn ag oedd. Ble yw'r, like, craziest lle ti wedi cael sex? O, paid a dweud gwely, cos da ni'n gwybod yn wir. Just ar y traeth. O, ar y traeth? Ie. Oce, sandy cheeks. Ti'n hynna blaen? Ar y traeth? Ie. Yn y môr, ie. Be? Yn y môr. O, mae yna recipe for thrush. Yes, cigarettes! Mae'n helpu'r thrush. Seawater. A sut ti'n gwybod? Oce, iawn, y gymryd na yn y môr. Be am the question di? Would you rather cael threesome efo ffrind chdi a person arall fel ti ddim yn gwybod y person arall? Ie. Neu, a ma neb yn ffeindio allan. Neu cael threesome efo like, fel yr fittest pobl efo a ma pob yn ffeindio allan. Probably gyda ffrind fi. Oce. Hwna! Da chi, ie? Ie? Ie, neu ffeindio allan. Oedd, ie. Nes di drio dod o Mae'n good question. Reit, beautiful beirdd fi. Mae'n amser i chi mynd dan y closh, wan. A dwi am mynd am bwding. Ta-ra. Ta-ra! Ei, ma ni. O, pwy arall sawydd cwmni yn ei tent bach nhw hyn yma ta? Enw fi yw Elen, dwi'n 18 mlwydd oed a fi'n dod o Borth Cawl. Trwy gair i ddisgrifio fy hun yw funny, feral a fucking fit. Mae dating history fi, does na ddim history, mae'n non-existent, sa'n gwybod sut i roi ymdrech mewn. Ideal type fi yw rhywun dal, gwallt dywyll, buff, chwarae rygbi a fi'n dwlu os maen nhw'n siarad Gymraeg. O, nes i penderfynu bod fi eisiau fforcio achos mae maes bi yn glib ond mae popeth yma'n sych. Na, mae'r tywydd yn glib ond mae maes bi wedi bod yn sych, ie. Ti'n gweithio yn Subway, cos ti wedi rhoi footlong i fi. Enw i wedi Cai, fi'n 18 a dwi'n dod o Cynarfon. 3 gair i ddisgrifio fi, dwi'n meddwl di goat, machine a hyn. Mae dating history fi pretty much non-existent, ond da ni am trio nefyd yna heddiw. Dwi wedi gael few looks yn maes fi, ond dwi'n ceir ymwy am fy hyd yna nhw. 3, 2, 1, off a ni! O! Helo! Helo! Reit, pwy sgynnu ni fan hyn ta? Enw i wedi Cai. Cai? Cai. Ti di colli dy lais? Be di enw chdi? Elen. Elen! Be sa'ch dweud ti hun allan o 10, usually? Ti'n confident? Yn dy gyn. 11? Fucking hell, oce, pam? It's not fi ydi hyn, me. T'wa da hyn, me, fi ydi e. Be? T'wa fo, ia, fi ydi e. I am that guy. Good for you, dwi'n licio'r big dick energy. Be sa ti'n reid i dy hun allan o 10, Camilla? Personoliaeth 11. Yeah? Looks 8.537 fel. 8.537. Precise. Precise, I like it, girl. Dwi'n meddwl mae'n mynd yn ideal. Mynd yn champion. Ti'n meddwl bod 'na vibe?
Nagos. Ti ddim? Enw'r gem yma ydy Tîn Felys, a gwni weld da chi actually yn cutie pies go iawn, fel ti'n claimio. Ta, da chi'n sour pussies bach. Yn y gem yma, da chi angen ffindio'r sweets yn y peil o'r sweet sauce ma, a gofyn cwestiwn na chdi. Digon hawdd, really. Barod? Go. Woo! O, wani. O. Miaw. Ti'n hoffi hogyn na bachgen sweet neu bad boy? O, bad boy, mae bachgen sweet bach yn really sweet, hwnna ddim gallu cymryd lot ydyn nhw. Mae chi cymryd los? Elaborate. Wel, maen nhw'n cael eu Yn teimladau wedi brifo llawer y fed. OK, so ti'n joio bach o bad boy felly? Ie, Be ti'n neud? Ti'n bach o bad boy? Dwi di the baddest man on the planet. Oh, wow. Aye. Dwi'n lle teimlo fel da ni gyd dan dy spel di cael. Go, chdi, wan. Digaid. O'na... Oh, no! Hwna quick, doedd? Wyt ti'n berson sweet neu sour yn y sheets? Bach yn sawl yn y sheets yma le. O, nice. Be ti'n feddwl o hynna? Ti'n licio rhywun sy'n bach yn sweet, sour, tangy? O, ie, mae'n diddorol. Reit, off o chdi. Na chdi, da iawn. Iawn, beth yw'r peth mwyaf sweet mae rhywun yn gallu neud i chdi? Prynu lot o presents a mynd â fi mas yn bwyd. Ie, lot o anrhegion, gwario lot o arian arna. Dwi eisiau neud na. Hey, bach o sour, bach o sweet yn y gem yna yn fanna. Kind of debyg i Chinese oedd y fi neithiwr. Ha ha ha. Mae Osio ei hun, mwy na mae eisiau hyd. Dio fel am Mae'n arfer? lyf, dwi'n mynd abod o, dwi'n sgrim clem byd o'n. O, dwi'n meddwl bod chi'n ffrindia. Na, dwi'n gwybod pwyntio. Ffordd chdi siarad amdano fo? Na. Sysa'n vibe na? Na. Na. Enw'r gem yma ydy Babs Bitter. Which funny hynna, ydy nickname fi nos Sadwn, usually. Wehei, yn y gem yma, da chi'n defnyddio'ch cega i wneud burger bach gorgeous ar y platia yma. Pe bynnag sydd yn gora, sy'n ennill, a da chi rili angen trio'ch gora yn y gem yma. Edra i ddim stresio hynna. Iawn, 3, super. 2, 1, go. One sugar tap. Wait, go on. Be wan. Caws. Caws, wait, go. Gobeithio bod dim yn lactose intolerant. Iawn, burn on. Okay. Burger, da iawn chdi, wait, okay. Lettuce. Lettuce, lettuce. Oh, let's go. Gynna chi 5, 4, 3, Done. 2, 1. Okay. Un yn bat. Swn i'n byntio bod ond Sa fi yna? ti'n meddwl sy'n glyd y well na fo? 100%? Reit. 3, 2, 1. Beth yw'r gyntaf? Bun. Oh, both of them. Okay. Oh, okay. Caws. So, mae tomatoes di mynd. Mae tomatoes yn gone. Oh, maen nhw ar y llawr. Okay. Barod. Okay, now. 5, 4, 3, 2, 1. Pwy sy'n meddwl na'r burger yma sy'n gora? Burger yma? So ni ddeud, dwi'n sori, ti di ennill? Come even burger. O, ti'n crowd pleaser, so ni fel o reit, dwi'n mor sori de. Ti'n gorfod y cwestiwn horrible ma wan. Ond, Ie. gen ti un opsiwn i optio allan o hyn, oce? Ond ti'n gorfod bita'r burger yma. So well gen ti, watcha dy rieni yn siapio bob diwrnod am rest y bywyd chdi. Ie. Ne, joinio mewn unwaith i wneud o stopio. Reit, ti'n mynd gorau ateb y cwestiwn. Bita'r burger os ti isio. Dwi'n gorau wneud o'n sobor. Oed. O, mae'n iawn waith o'n. Dwi dweud wneud o unwaith, ia. Sa chdi'n siapio dy rieni unwaith? Ai. Be o'ch di feddwl o'r ateb i cwestiwn na? Questionable? Sa ti'n rhan? Afiach. Ydi o fel arfer yn type, Elen? Ti'n meddwl? Gini type? Sa'n siŵr bod gen i type rili. Dwi'n meddwl. Gini ddim type? Na. Just bod bynnag mae'n ffansio? Mae'n amser i chi ofyn y cwestiwn ola cyn i chi fynd dan y closh a wneud y penderfyniad mawr. Beth yw'r peth mwyaf gwyllt ti wedi wneud ar noson allan? Yn i'n lan y môr, ia. Ydyn, mae yna railing ma, ia. Ydyn, mae lan y môr fan'na, ia. Oedd o 5 bora, ia. Ydyn, piso dros y railing, ia. Da iawn! Oedd o bisor lan y môr. Cool. Neis. Neis iawn. Ie. Si di lle gweitha ti di siagio rhain? Beth am lle gweithio fi wedi wneud bits fel Siagio neu bits. mewn bush o jyst i cael ei spotlightio lan a wedyn, oh, sorry mate, we'll move on. Scarp it off. Yeah. Fucking hell, Mewn i'r chwarae desert. teg. Bech o risk taker yn fan hyn gynni. Mae hwnna'n haram, ia. Yri, sorry. Da ni ffeindio allan digon amdano ddau na chi sy'n i feddwl o'n. So, amser i chi defyn dan y closh. Wni weld chi wedyn, ia? Ta-ra! Wel. Ta-ra! Amser am ysteddfodwyr sexy nesa. Mae maes fi, vibes yn great, merched yn great, a gobeithio felly ffindo rhywun i fforcio hyn. Un fi Rodri, fi'n 21 a fi'n dod o Llanelli.
Tri gair i disgrifio fi, doniol, confident and outgoing. Fi wedi cael ei disgrifio fel Lewis Capaldi am rhyw reswm. Type fi yw merch bach, merch nice a hopefully gyda gwallt di. Biggest icks fi yw rhywun sy'n trial galed. Fforso rhywbeth lawr ceg ti. Chat up line dwi wedi clywed yw is your mum a baker because you're a cutie pie. Oedden ni'n terrible, ond oedd wedi kind of gweithio. Helo, fy enw Emily, dwi'n 20 mlwydd oed a dwi'n dod o Caerdydd. Dwi'n person siaradus, dwi'n hoffwn meddwl, dwi'n person ddoniol a dwi'n tipyn bach o nerd. Biggest icks yw pan mae bechgyn yn cerdded o gwmpas efo dwylo o'r ei trowsus. Mae'r bechgyn yma, mae neb wedi really cael llygad fi am nawr, ond falle byddwn ni'n cwrdd â rhywun fan hyn heddiw. 3, 2, 1. Reit, pwy sgan ni fan'na? Introducio di. Enw fi Rodri. Emily. Emily a Rodri. Type arferol ta na? Ie? Yeah, type fi. Off a good start. A beth sy'n ti'n reidi allan o 10? 9. 9? Oce. Be am chdi ddefo? 8. 8? Go lew, oce. Ddim yn bad. Ti'n be, da chi rei mega wholesome vibes fi fydd a cwpl yn barod. Yn mor cute! Enw'r gêm yma ydy y babell lame. Fan hyn, i ffindio allan os da chi yn lame neu beidio, da chi'n gorfod dawnio cocktails lame. Get it? Go on, boy. Good, down it. Oh my gosh. Gun. Oi! Yes. Yes, sturdy. Pwy yw'r celeb crush mwyaf lame ti wedi cael? Probably Robert Pattinson. Robert Pattinson, mae o fit. Come on, da ni eisiau rhywun sy'n ugly. Yn y new Batman ma fe, ond fel, pan mo fi efo crush yna fel, oedd e mewn Twilight, so... Slightly lame. 3, 2, 1, off a chdi. Go on. Come on. Go on. Da iawn. Play. Right. Beth bydda'r dy mwyaf lame gall rhywun fynd â ti arno? Mynd am just, whack round town. Ie, mynd am bach o lame, yndi. Mae eisiau spice yn y Wel, byd. ti eisiau bach o spice, oes? So, beth di kind of spice ti enjoyo ta? Nice restaurant. O. Cocktail bach. So, you'n neis i mynd am cocktail yn restaurant? Ie, cocktail restaurant, ar ôl nice day later. Gawn ni weld. 1, 2, 3, off a ni. Fyna Cymro, ti'n dod ai? Wyt ti'n meddwl fod PDA mewn perthynas yn lame? Na, fi'n hoffi fel dwlio, cwtio, cusan. So, fe ddim yn problem i fi o gwbl. Na fi. Fi'n hoffi fe. Bach yn handsy fan hyn, reit? Sa'ch chi'n meddwl mae'r det yn mynd so far? Dwi'n meddwl mae'n mynd yn really dda. Ti'n meddwl really yn clicio efo gilydd. Ti'n meddwl? Dwi'n hoffi, ia. Dwi'n meddwl bod nhw'n really cute. Ti'n meddwl mae'n Really cute. Ti'n meddwl nhw'n cute? Yeah. Be, da chi watchad a dwi ddim? Cos dwi'n yn... Wyne be. What? Wyne be. Dyna be ni'n gallu weld. Ni'n gallu gweld y berth yn lot. So ni'n gallu weld ti, ond mae wyne be. Ie. Dweud stori wahanol. Heddiw, da ni'n chwarae a oes Cymwch. Oh my gosh. Wel, Cymwch ydi lobster, os da chi'n gwybod. O'n i'm yn gwybod tan wan. Ond, yn y gêm yma, fe rhaid i chi palu'ch pen fewn i'r mownd yma a ffindio'r Cymwch. A gweld os a oes Cymwch. Cymwch! Thank you, da chi'n dall efo nhw'n. So bob tro yn gofyn, da chi'n gorau dyd yn ôl. Fatha yn y steddfod, da chi'n gwybod yr hôl. Pwy sy'n am fy'n gynta? Na mi'n gynta. Yes? 3, 2, 1. Off chdi, met. Oh my gosh. Oh my god! A oes Cymwch? A oes Cymwch? Da iawn, mae di ffeindio fo! A ti'n edrych yn stunning? Wyt ti'n berson shellfish yn y gwely? Na, dim o gwbl. Ooh, purr! Rodri's a giver, not a taker. Reit, 3, 2, 1, off o chdi. Let's go. Oh, come on. Oes Cymwch? Oes Cymwch? Oi, da ni chael i, da iawn, met. Wyt ti'n gorffen yn snappy yn gwely? Gorffen yn snappy? Gorffan yn quick, dwi'n meddwl. Oh, yeah. Os ti'n neud yn gywir anyway. Ooh. Understood. A what is that? Ffeindio'r spot gywir. Spot genedlaethol. Unwaith eto am hwyl. Cymwch! Cymwch! Dwi'n fucking lofio, dwi'n ddim yn mor hwyl. Ond ar rhywbeth wholesome amdano nhw. Oedd? Ie, oedd y chemistry yna o'n i dweud. Swn i dweud.
Romantis. Ie, dwi'n meddwl hwnna bach yna. Alla nhw fynd ar det arall. Dwi'n meddwl nhw'n fforcio de, ond... Dwi'm yn gweld nhw'n siarad ar y det efo'i gilydd i fod yn onest. Ie, yn union, ne? Sa'n nhw'n siarad. So maen nhw'n meant to be felly gysbod. Mae'n amser am y killer question. Liz, mae'n mynd am second date. Mae restaurant a cocktail yna'n swnio'n neis. Dwi'n licio hyn, confidence! Beth yw'r peth gweithaf ti wedi digwydd i ti yn y gwely? God. Straight mewn i'r deep end. Really? Yeah, wel, da ni'n joio pethau fel awen. Ddim wedi dod lan. Put it like that. Limp. Yeah. It happens to everyone. Dwi'n teimlo'n fi na'n gofyn hwnna. O, na, mae ffain ydi. Mae di digwydd i bawb unwaith, do. Da chi gyd... Mae hwn dweud na di tro cyntad. Ddim fi. Na, do. Ddim digwydd i fi. Ar ôl few drinks, mae di digwydd, do. Fair enough. Ond dwi'n joio hogia sy'n ffocin honest amdano fo, cos mynd na well i bobl sy'n fydd o'r bravado i gyd a jyst yn gadach chi lawr. Dych chi'n meddwl maen nhw'n mynd i fforcio heno? Ia. Dych chi yn? Pawb yn meddwl, ia, pam? Sa'n gwybod, dwi jyst yn. Dwi'n gallu gweld, ia. They had the vibe. Yeah. Wel, 3 juicy dates efo nawan, ond gown ni weld pwy sy'n am fforcio. Yes! Na ni! Reit, oce, so... Am bod chi wedi gweld eich gilydd efo'r full body wan, be ydych chi'n feddwl dos di gynta? Ie, mae'n edrych yn good, edrych yn neis. Ie? Oce. Ti'n fan? Ydw. Digon tal? Ei, dal, ie. Gorgeous, oce, a beth ti'n feddwl? Ie, edrych yn dda hefyd. Be ydych chi'n feddwl, guys? Dach chi'n meddwl bod hein am fforcio? Go on. Wey! Oce! Lots o fforcio! Wel, gwn i weld bod mae hein am wneud, wan, ia? 3, 2, 1... Fforcio! O, mae'n yn gret! Lle mae Mr Fork? Mr Fork! Hey! Wel, offa chi i'r sunset efo'ch botol Prosecco. Helen! Helo! O, ma nhw! Reit, o, Mr Cool hyn, be ti feddwl, Len, o'r full body reveal? Yn bad. Man of many words. Ie. A be ti feddwl yn y fo? Ddim cweit yn edrych fel y boi rygbi fi'n edrych am i fod yn onest. O, ie? So, be da chi gyd yn feddwl? Ydy hein am fforcio? Daliwch y seins fyny. Be da chi feddwl? Fforcio, dim fforcio, oce. Rhyw 50-50, swn i ddeud. Oce, wel, mae'n amser i weld ma nhw yn feddwl. 3, 2, 1. Oh! Dim fforcio tro ma. Pam ti heb di fforcio? Bach yn sych. Dwi'n eisiau fforcio mewn bwysio. Ti'n eisiau fforcio mewn bwysio? Te be? Digon teg. Hey! Fa nhw. Oce. Helo. Helo. Be da chi feddwl eich gilydd? Edrych yn dda, ie. Ie? Talach na beth o fi'n meddwl. Ti'n joio na ddo? Ie, sy'n mas da fi. No, love it. A beth ti'n meddwl? Na, edrych yn dda hefyd. Ie. A gyda fe gris o'r amlaen? Ie. Love it. Oce, be da chi guys yn feddwl am hyn ta? Oce, wei! Rhan fwyaf na chi'n meddwl bod nhw yn fforcio, ond gwn i weld bod nhw actually am wneud. So, 3, 2, 1. Da chi am fforcio? Yes! Get in there! Mr Fork efo botol Prosecco. Diolch yn fawr iawn, ei! Reit, wel, da ni wedi cael 3 dates diddorol iawn a dwi'n siŵr bod hanner y gynulleidfa eisiau fforcio ben diwedd hwnna dydach, guys. Anyway, dwi off i wrando ar Cora i ganu bach o alaw erin ac i strymio'r delyn. Tan tro nesa! Ta-da!